Bueno, mis amigos, les presento aquí algunas de mis caricaturas. Este es el grupo Los Catedráticos del Beni en Bolivia, unos grandes músicos. Bueno, acá tenemos una autoridad de fe y alegría que nos vino a visitar a Tarija ya hace unos años atrás. Un amigo que trabaja en cooperativa de aguas y que bueno, ya se jubiló también, es un gran amigo, Gualberto. Una colega, amiga, profesora, colega, que bueno, le hizo una caricatura a mi colega, ¿no? Tenemos otro amigo que trabaja en la cooperativa de agua, pero me invitó a agua embotellada y yo le dije, ¿por qué no me invitas del agua que tú sacas? Este es un amigo que cuida las aguas en la cooperativa, por eso está como Rambo, ¿no? Una amiga dedicada a la fotocopiadora, que con su esfuerzo ahora ya tiene un título académico, ¿no? Una gran amiga de hace muchos años atrás. Un amigo pintor, que creo que es de Filipinas, un gran amigo, y bueno, le hice una caricatura. Otro amigo de origen chino, un gran artista también, que tuve el honor de hacerle una caricatura, ¿no? Un amigo fotógrafo que radica acá en Bolivia, un gran profesional que hace unas fotografías muy increíbles. Otra autoridad de fe y alegría que bueno, pues está siempre acá visitando a las unidades educativas de fe y alegría. Mi yerno Emilio, que vive en Argentina y que vino a visitar a Bolivia. Un gran saludo a mi yerno Emilio. Este es mi sobrino Martín, que vive en Budapest, Hungría, aficionado a la radiotécnica y electricidad. Un amigo peruano, un gran católico, presente también, que le hizo una caricatura, ¿no? Un amigo peruano. Mi amigo Nils Puerta, un gran periodista, un destacado periodista de acá de Tarija. Un amigo fotógrafo de la naturaleza, un amante de la naturaleza, y que sus fotografías pues son de preservación de la naturaleza, ¿no? Un amigo también cineasta dedicado a todo lo que es audiovisual, un amigo Gustavo Castellanos, ¿no? Un gran amigo también. Un amigo pintor le hice la caricatura, bueno, mi amigo Fernando, que bueno, se fue ya, se alejó de Tarija, no es que se un señor que nos vino a dictar unas clases de conservación de obras de arte. Un amigo periodista que bueno, pues le hice también unos pequeños, notas, ¿no? Una señora que es gestora cultural, que no me acuerdo su nombre, y bueno, que a partir de este momento quizás al grupo El Parche de Santa Cruz, un hermoso grupo que me impactó con su música, muy buenos artistas ellos. Como les digo, a partir de ahora voy a mostrarles caricaturas que yo les hice en cualquier, digamos, espacio blanco que yo tenía. Ahí tenemos a mi amigo Nils también. En cualquier espacio blanco de cualquier cuaderno o hoja, y sacaba apuntes mientras estábamos en la reunión. Una secretaria Neiva, muy buena, que nos atendió en ese evento, en un evento cultural donde asistimos artistas, gestores culturales. Ahí el director de Huaynatambo, un gran amigo y un cerebro pues envidiable, ¿no? También, como les digo, son personas de gestores culturales, artistas, varias ramas dedicadas a la cultura que estuvimos presentes en ese evento, y lógicamente les hice un apunte, pero como les digo, no les llegué a conocer profundamente, simplemente son bosquejos y apuntes que lo hice en un tiempo determinado, ¿no? De algunos sí me acordaré su nombre, pero de muchos otros no, porque
no tuve la oportunidad de quizás compartir y grabarnos el nombre, ¿no? Por ejemplo, el amigo es representante de Potosí, que participó en ese evento también. Entonces, como les digo, de algunos sí me acuerdo. Un amigo que viajó con la delegación de Tarija a ese evento cultural en Cochabamba. Entonces fuimos compañeros ahí. Bueno, ahí tenemos un amigo también que tuvo la oportunidad de hacer unos apuntes. El amigo también, no recuerdo de dónde, pero como les digo, éramos casi 80 participantes y no tuve la oportunidad de conocerlos a todos. También una delegación, creo que del Beni, no estoy seguro. Como les digo, estos apuntes fueron en el año 2013 en un gran evento cultural que se llevó a cabo en la ciudad de Santa Cruz y que estuvimos participando pues como delegación de Tarija, y que se hizo muy buenas resoluciones en beneficio del arte. Como les digo, varios amigos que participamos y que estuvimos ahí en esa reunión. No me acuerdo la verdad de dónde, de qué departamento participaron, porque era a nivel nacional el evento. Aquí un amigo dedicado a la carpintería, un gran amigo Zenobio, pero un gran escritor, la verdad, vive en Yacuiba. Gracias, mis amigos.